Ik ben een van de mensen van debat.nl die twee keer per jaar op Aruba jongeren, studenten, maar ook politici en een heleboel andere mensen helpt om beter te debatteren. Nou, het leuke is bij jongeren te zien dat ze enorm enthousiast zijn eigenlijk voor het debatteren. Omdat ze elke keer weer ontdekken van ja, daar kan ik mijn ideeën in kwijt, daar kan ik beter leren communiceren. Dat zijn allemaal vaardigheden, het denken en het communiceren, die ook van later heel van groot belang zijn. Ja, je kunt natuurlijk geen beter publiek wensen dan een debat voor de koning. En ik weet ook zeker dat de koning het erg zou waarderen, omdat hij ja, het ook belangrijk vindt dat er ook jonge leiders al vroeg worden geschoold. En ik geloof dat debatteren een van de belangrijkste vaardigheden is. Wil je als leider heel ver komen in de maatschappij. E ta bayendo basta bon, e ta hopi interesante, cu mi a siña hopi puntonan cu mi no tabata anterior. E ta bayendo basta bon. Nos ta den preparacion basta fuerte, ta hopi interesante, nos ta siñando hopi, nos ta train hopi, dus mi ta verwacht un bon presentacion riba dia mes. Mi semper ta activo den e debating society, mi ta atende na debate, atende na workshop nan, dus mane e organisadornan conoce mi nomber y asina nan a acerca mi. Mi nomber ta Norian Helder, mi ta un studiante di Universidad di Aruba, studiante di 2 aña di Facultad di Arts and Science, Organization Governance and Management, y mi ta un participante di debate di Show the King. Bueno, nan a acerca studiante di Universidad di Aruba pa conhuntamente cu miembro di Parlamento Hubenil tuma parti di e debate aki y mi a tuma e oportunidad aki tambe pa participa. E debate aki mas tanto, loke mi ta spera di dje ta cu nos como hoben por wak mas leu den futuro cu nos vision ta, ya cu nos ta no cu bay sigui cune, bay mas leu cune y tambe cu ta algo no facil, pa nos ta un reto y e debate aki sigur tambe ta un reto y tambe nos mustra pueblo di Aruba kico nos tin den mente pa e futuro. En general, e ta pa e rey, pero pueblo di Aruba tambe por siña hopi di esaki, ya cu nos hoben kisas tin un vision diferente cu otro persona tambe por siña di dje. Nos tin cuater training en total. Nos a cuminsa luna pasa, cu e prome training, dos training prome, esaki ta di tres training caba, ey nos falta un training y di cuater training tambe bira un rehearsal, unda nos bay train full e debate entre dos team. E training aki ta encera training con pa argumenta, con pa para dilanti un publico, con pa mustra bo sigur di bo mes, con pa bouw op. Ta un poco di cada cos, anto asina nos ta completo pa e dia yega. Awor nos tin un training di Peter van der Geer. Scucha prome, despues purba di pasa tur di teoria anto train esaki, no solamente scucha y sa teoria, pero tambe training, anto practica. Te ora cu e dia yega, manera mi a menciona caba, no ta algo facil, pero si ta algo cu nos por desaroya. E topico mes ta con nos ta wak Aruba na 2020. Anto nos ta mustra e rey diferente aspecto cu ainda mi no ta bay menciona, pero nos ta preparando pa con nos ta wak Aruba na aña 2020, kico nos vision ta, kico nos por haci hunto entre dos team pa haci Aruba un miho isla.